Entre Jerez en familia. Buenas noches, otra vez. Cae bien hoy como un sancochito. O una sopa rápido, boba. Armarlo rápido. Aunque hay un aguacate por ahí, compré un aguacate que no son criollos, son como mozosos. Cuando los hay. aguacates no son criollos, como que saben, Como no saben aguoso. a nada. Aguoso. Aguanoso, dice mami. Mira, los moradores de Guaucí, entrada del Cigüito, están exigiendo el asfalto. Es insoportable, sobre todo cuando caen estas lluvias, y piden a las autoridades que no van a parar de protestar hasta que les resuelvan esa problemática. Iniciamos hoy, 3 de junio, a protestar para que el callejón de Cigüito sea asfaltado. Sea asfaltado. Lleva más de 15 o 16 años que las autoridades competentes no le han hecho absolutamente nada. Y esperamos con esta lucha que iniciamos hoy, y el miércoles tenemos un encendido de vela en la entrada del callejón para decirle al señor gobernador Diloneo Valle y al encargado del plan de asfaltado del Ministerio de Obras Públicas que este callejón ya está listo para ser asfaltado. Que qué es lo que esperan, que van a dejar que esa habitantes de esa comunidad se mueran, habitantes que ya están colocando letreros en su casa, vendiendo su casa, porque ya no aguantan el polvo cuando no está lloviendo, y cuando está lloviendo no se puede transitar. Los niños tienen que salir con punta en los pies para ir a la escuela, porque no pueden salir cuando llueve. Esta comunidad es una comunidad de hombres laboriosos, de mujeres emprendedoras, trabajadoras, humildes. Y nosotros necesitamos que nuestras autoridades hagan lo posible para asfaltarnos el callejón, porque ya no aguantamos más el lodo, el polvo. Y nosotros vivamos a 3 minutos de la ciudad para uno estar en esta necesidad, en esta miseria que estamos viviendo. Nosotros somos una persona, una comunidad muy buena, muy laboriosa. Y mi comunidad y yo estamos de acuerdo que si no nos faltan el callejón, no vamos a salir a votar en las próximas elecciones, porque nosotros no somos pavos, ni animales para vivir como en lodo, como si fuéramos cerdos. Nosotros somos gente humilde, que trabajamos día a día. Todas estas personas que están aquí dejaron de ir a su trabajo para acompañarme en esta protesta de hoy. Bueno, ya Altagracia lo digo yo. Mi nombre es Doris Pérez, tengo casi 40 años aquí en este callejón y nunca le han echado una cacarita, nunca le han echado nada. Y los hijos de nosotros pasando trabajo, cayéndose en los contenes, rebalan. Y uno, ya tú sabes cómo es que estamos. Ya está bueno para soportar todas las entradas bien arregladas y nosotros como animalitos batallando los lobos. Ya ustedes saben. Ahí están las protestas de específicamente Guaucí, entrada del Cigüito. Van a hacer más actividades de este tipo hasta que sus carreteras queden asfaltadas, como han hecho con otros puntos de la ciudad.